Para yayah rena sisia ngrauhin Kantor Ombudsman RI Perwakilan Bali antuk nguningayang indik pamargin PPDB SMP ring Denpasar sane banget ngamocolang, utaminnyané indik pendaftaran zonasi kawasan. Pangrauh para yayah rena punika katrima olih Ketua Ombudsman RI Perwakilan Bali, Umar Ibnu Al-Khattab, kasarengin para komisioner ring Kantor Ombudsman Denpasar. Silih tunggil yayah rena sisia, Anak Agung Agus Eka Putra maosang, pakaeng indik sistem error ring sistem PPDB, utamannyané pendaftaran awal. Disdikpora kaaptiang mangda sida ngriset sistem utawi mawali ke nol saha nglaksanayang pendaftaran ulang malih. Mawinan sampun akéh yayah rena sisia sané madaftar dumunan nanging ngamolihang panguntat ring sistem. Dané ngenging ring kawéntenan petugas pengamanan sané pinih akéh ritatkala ngarepin pangrauh para yayah rena ring Rumah Pintar. Pakaeng taler kabaosang indik surat domisili miwah pawigunayang NEM. Agung nureksain, yéning jagi ngawigunayang NEM, sapatutnyané kadulurin antuk ngicalang perwali nomor 28 warsa 2019. Kenapa permasalahan yang satu yang reset, yang kenapa di-reset nolin lagi, kenapa nggak dilakukan itu? Kenapa kok menambah polemik atau masalah baru yang menjadi dasar mereka kita disuruh daftar lagi ke SMA-SMA yang menjadi pilihan kita? Karena kuota yang ditempatkan di sana pun kita nggak tahu kuotanya berapa, daya tampung mereka gitu loh. Sebenarnya kalau dia menerapkan sistem NEM itu harus mencabut perwali yang sebelumnya. Karena ini akan menjadi tumpang tindih. Kalau dia menggunakan NEM, ya sudah NEM semua. Jangan sebagian NEM, sebagian zonasi. Nah, ini kan bertolak belakang dengan aturan yang ada gitu loh. Kalau memang memperlakukan yang terbaru, ya sudah, lakukan yang terbaru. Jadi perwali yang sebelumnya itu dicabut. Agung kasarengin para yayah rena ngaptiang mangda Wali Kota Denpasar tedun antuk mabligbagan sareng para yayah rena. Pikobet puniki patut digelis kapuputang mangda nénten ngaunang citra Kota Denpasar. Saya berharap dengan saya ketemu dengan Ombudsman, tim yang terkait, mudah-mudahan 1-2 hari ini ada kejelasan kapan kita bisa ketemu dengan Pak Wali Kota, karena hanya beliau yang bisa memutuskan ini gitu loh. Karena kalau dinas terkait mungkin saya rasa belum bisa gitu loh. Kalau beliau memang care dengan masyarakat, apalagi Kota Denpasar, beliau pasti akan merespon. Ayo duduk bareng. Gitu. Hanya itu solusinya. Karena kalau enggak, mereka itu merasa kecewa loh. Artinya apa? Semboyan dari Denpasar ini yang bersih, clean, penerimaan itu hanya semboyan aja. Gitu. Muatang indik pikobet PPDB saking para yayah rena, Ketua Ombudsman RI Perwakilan Bali, Umar Ibnu Al-Khattab masemaya, jagi digelis nguningayang indik puniki majeng Disdikpora Kota Denpasar miwah Wali Kota Denpasar. Akéhnyané pikobet punika, Ombudsman nyangsiang kasumakenan sistem sané kawigunayang olih Disdikpora, indik PPDB SMP warsa sané mangkin. Saha taler Disdikpora Denpasar katureksain durung muatang deklarasi bersama penerimaan peserta didik baru 2019 antuk nagingin malat administrasi ring Provinsi Bali. Dari kekacauan yang ada, kemudian masih ada keterlibatan-keterlibatan politik, ya, atau sistem-sistem yang kacau begini, pertama tentu kesiapan Disdik kita pertanyakan, ya, kesiapan, ya. Yang kedua memang belum mengikuti komitmen deklarasi itu, ya, agar jauh dari misalnya intervensi dan sebagainya. Indik pikobet PPDB ring sekolah negeri, para yayah rena sisia mapangapti mangda sekolah swasta nénten digelis nyineb pendaftaran siswa baru. Indra, Bali TV.